Hello, vek hiam inah, Topa thupha cina thak inah a muak nuam masa ing ei. Biak Pasian in hih bang hun pha ngahsak inah, April kha ni 24 ciang dong hong tunpih Biak Pasian in Topa min a tawntung le a tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni zingsang i nisim kha za le a thulu inah bang hiam cih leh Israel mite Mangpa cih thulu ahi hi. Lai Siangtho vek hiam inah sim khawm ni maw. Johan a lian 1 a neu 49. Tua ciangin Nathanael in, Sia aw, nang Pasian Tapa na hi hi, Israel mite kumpi zong na hi hi, a cih ciangin ci. Hih i Lai Siangtho simna tungtawn Biak Pasian min mimal kim tanai ciat dingin thupha muaksuk ta hen. Amen. In tuni hih Israel mite Mangpa cih thu kikum suk ding hi hang. In Topa Jesu pen i theihsa mah bangin ah leitung piancil ma pek a om khin Topa hi. Before Adam was, I am, ci-in ah, Abraham om ma in ah a om khin ka hi hi, ci-in ah John a lian 8 a neu 58 ah na ci in ah. Tua mah bangin Topa Jesu pen Abraham om ma in om hi a, Abraham in Topa Jesu om khin ahihna theih manin Topa Jesu hong lak in, ci-in ah Pasian kiangah na ngen in ah, Abraham tungah Pasian in Topa Jesu a lah ciangin ah Abraham lungdam ahihnate zong Lai Siangtho Hebrew te hi zongin i sim ciangin ah kilang khia hi in, Topa Jesu pen leitung piancil pekin om khin ahihnate kimu thei in, hih Israel mite i hun i et ciangin ah amaute pen Topa tawh a kizopna uh hong kip semsem nadingin Egypt gam ah saltangin kum sauveipi om khin uh in ah Topa tawh hong kigamna suah in ah Topa hong phat zo lo uh ahihnate kimu thei in, tua kawmkal ah Topa Pasian in Moses zang in ah amaute samkhia in ah lakhia in ah Moses makai in ah Aaron tawh hih Egypt panin ah na paikhiatpih hi. Tua paikhiatpih lam kikal ah Topa tawh a kizopna uh a tatkhak lohna dingin Topa in ah biakbuk na pia in ah, hih biakbuk ah Topa tawh kizom in gansi tawh kithoih in, gansi tawh amaute mawhnate thoih in ah Pasian tawh kizopna nei uh ahihnate kimu thei in, hih biakbuk a bawlna ah mawh nei mi khat in, Israel mi khat in mawhna a bawl a leh a mawhna tangin ah a kithat ding tuu ahih kei leh ganhing no khat hong tawi a, siampi lianpa kiangah hong pia hi. Siampi lianpa kiang hong tun ciangin ah hih mawh neipa in ah ama i mawhna khempeuh hih gan tungah a khut nga in ah mawhna khempeuh pulak in ah, amah amah in, mawh nei mipa in tuuno amah amah in ah gosak hi. Tuuno i si pen kuang tawh dawi in ah siampipa in ah hih biakbuk sungah va lutpih in ah biakbuk kalaka ah va thei in ah, hih bangin ah mawhthoihna kinei hi. Hih biakbuk sungah bangteng om hiam cih leh hih khomun anlum, anlum 12, Israel mi 12 a pongsawngna, a nungzui 12 zong pongsawngna 12 le meivak om in ah, meivak hi ciangin ah hih paknamtui halna cih om in ah, tua khit ciang siangtho pen munah va pai lehang thukham singkuang kikoihna om in ah, tua tungah vantungmi nih khazak in om in, thukham singkuang huam ci ni. Thukham singkuang sungah thukham 10, Aaron ciangkhut, manna moh cihte om hi. Vantungmi nihte kikal panin ah Shekinah a kici Pasian i vangliatna, Pasian i ompihna a kilangkhia in ah, bek tham in ah hih siampipa i puansilhte en kik hi lehang, siampipa i awmdah awm ah suang manpha nam 12 kikoih in ah, tua tungtawn in ah Pasian i hopihnate ngah ci dan, hih dan hi in ah, in hih bangin ah Moses hun lai in ah mawhna thoihna dingin ah na sem in, siampipa in ah mawh neipa i mawhnate Topa kiangah va thumsak in ah, gansi tawh va thumsak in ah, tua panin ah mawhna mai thei ahihnate hih phawk thaksak nuam hang in ah, in hihte in ah Topa Jesu hong pai ding cih limcing, ni khat ni teci ciangin Topa Jesu singlamteh tungah kikhailum ding hi cih limcing ahi. Ahi zongin ah Topa Jesu leitung hong pai ciangin ah hihte kisam nawn lo in ah, ei siampi lian zong mihing le Pasian kikal ah siampi lian cih zong kisam nawn lo in ah, ei le Pasian kikal ah hong dal om nawn lo in ah, ei direct in ah Topa tawh kiho thei in ah, Topa Jesu min suangin thu ngen thei i hihnate tu in ah, Topa Jesu hong pai khit nungsang in ah tua i phawk ding ahi hi. Hih biakpiakna gansi, palai ci bangte leitung adingin ah kisam nawn lo hi. Vantungah Pa Pasian tawh i kizop theih nadingin ah Topa Jesu min suangin ah kizom thei ta hang i hihnate i phawk ding ahi hi. Topa Jesu pen mihing le Pasian kikalah palai tu-in ah hong semsak in ah vantung biakbuk sungah siangtho bel munah eite in na a sem ahihnate i phawk ding ahi hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna, i mawhna khialhnate Topa tungah i ap ding a, Topa Jesu min suangin i thum ding, i ko ding ahi hi. Tua hileh Topa in ah mawhmaina hong pia ding i hihnate kiphawk ding kisam hi. Israel mite Mangpa Topa Jesu in tu le a beisa, tu le a tawntungin eite adingin mawh thoihna hong bawlsak a, tu-in zong hong bawlsak ahih manin eite zong i mawhna i thum ding a, amah tawh i ki-ap ding tu-in ah a kizizawn nuam hi hang. Mimal kim bek Pasian thupha hong buaksuk ta hen. Amen.